Хәерле сәгатьтә кадерле балалар, ата-әсәйләр, олатай-өләсәйләр, бишек йырдарын көйләүсе моңлы йәндәр һәм үз кулдары менән бишек эшләүсе осталар. Без Навлыкай кызы менән һеҙҙе аҙна һайын бишек конкурсының финалына үтеүселәр менән таныштырып барабыҙ. Игътибар! Был аҙнала бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүсе 2 ғаиләне күрһәтәсәкбеҙ. Йырсы, оҫталарыбыҙ күңеленә яҡын берәй башҡорт һүҙен әйтә. Аҙаҡ шул һүҙҙәрҙе ҡулланып, яңы бишек йырын яҙҙырабыҙ. Башланыҡ! Бишек конкурсына республикабыҙҙың бар тарафтарынан 105 ғариза ҡабул иттек. Башҡортостаныбыҙҙа иҫ киткес ижади ҡарашлы, йорт телле, оҫта ҡуллы кешеләр йәшәгәненә тағы ла бер инандыҡ. Өлкән йәштәге инәйҙәрҙән алып, саҡ теле асылған бәләкәстәргә тиклем моңлы бишек йырҙары менән ҡыуандырҙы. Ә бишек эшләүсе оҫталар үҙенсәлекле эштәре менән хайран ҡалдырҙы. Бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға Сәлимә һәм уның ҡыҙы Сәлиә Янтуриналар үтте. Мин әсәйемә оҡшап матур йырлайым ти иркәгенә ҡыҙыҡай. Шулай уҡ атаһының да уң ҡулы ярҙамсыһы ул. Бишек йырын беҙ конкурс өсөн генә әҙерләмәнек. Беҙ 2 ҡыҙымды ла бишек йыры йырлап үҫтерҙем. Ғөмүмән, беҙҙең өйҙә йыр моңға бик байбыҙ, йырлап үҫтерәбеҙ ҡыҙҙарҙы. Фольклор китабында булған күп йырҙарҙы өйрәтәбеҙ инде. Сәлимә һәм Сәлиә Янтуриналар, Өфө ҡалаһы. Бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүселәр. Тормош девизы: бер-береңде һәр ваҡыт хөрмәт итергә. Ҡыҙҙарыбыҙҙы бишектә йоҡлаттык. Өлкән ҡыҙыбыҙҙың беҙ үҙебеҙҙең тирбәлеп үҫкән бишегебеҙҙә үҫтерҙек. Фаягүл ҡыҙыбыҙҙы, ә был Сәлиә ҡыҙыбыҙға үҙенең атаһы эшләне бишекте. Минең яҡшы ғына дуҫым бар бит инде. Шуға киттем. Килдем, оның үҙенең столяркаһы бар, нейҙәр мәйтәм, әйҙә дуҫ мәйтәм, бишек эшләйек. Ул урыҫ егете, ул әйтә, мин бишек эшләгәнем юҡ, ул нисегерәк була. Хәҙер тегене ошай ҡағыҙҙан һүрәп төшөрөп бирҙем дә бит инде. Мәйтәм, бына ошолай дүртәүҙе алабыҙ да, мәйтәм, ошай ағастар ҡуябыҙ, нишләйбеҙ. Шул 1-2 сәғәт эсендә беҙ бишекте эшләп, мин күтәреп ҡайтып киттем инде. Хәленге ваҡытта ул бишек әле Белорет районында йөрөп ята. Бишеккә һалғанда беҙ баланы һәр ваҡыт эргәһенә мин ҡайсы һала торғайным. Әйтәләр ҙә инде шайтандарҙан, яман көстәрҙән һаҡлай тип. Шуныға беҙ ышанабыҙ. 40 көнөнә хәтлем шул ҡайсы һалып китә торғайным эргәһенә. Мин атайымды ла, әсәйемде ла, апайымды ла яратам ныҡ итеп. Апайым менән беҙ дуҫ, бергә уйнайбыҙ. Беҙ ҡыҙҙарыбыҙ менән аңлашмаған саҡтар юҡ тип әйтерлек. Беҙҙең Фаягүл ҡыҙыбыҙға 12 йәш бит инде. Ул үҫмер, үҙенең донъяһын булдырғыһы килә. Күберәк бер үҙе яңғыҙы ҡалырға тырыша. Сәлиә менән Фаягүл ҡыҙым, улар үҙҙәре бик татыу, аралары 5 йәш. Беҙҙең ғаиләлә атай абруйы ныҡ көслө. Беҙ атай менән кәңәшләшмәйенсә,
Бірге кибеткәлә, әйбер алдырғала сықмайбыз. Кыздармен безнең уртак шөгыльләр бик күп. Улар ысында миңа ярдәм итәләр. Агас эшендә эшләр һәм дә кызым киле тотып тора дисәң, югырып килә икенсе сөйен тотып тора, икенсе су кешен биреп тора. Әргәмдә шулай эшләйбез инде без. Янтуриндарның яраткан шөгыле һәр кис бергә йыелып ултырып, төрле уендар уйнау, аралашыу. Юкта отырма. Телең Қайсы? Демәк, бұл ниндәй мәкаль белән карагыла? Бұл мәсәлән, хатта тамырында эшләй белә, су кешмәндә эшләй белә. Балалар мына балык тотабыз инде. Мына минең үземә балык эләкмәй, минең кызларга балык эләгә. Шулай мылтыктан атырга яратабыз инде. Минең кызлар мылтыктан һәйбәт аталар. Алар точно гына эләктерәләр инде. Шуның теге иштимерне әйтә инде, аларда малай итәргә уйлайган шикелле. Юк, асында да шулай. Мына йөреп атаһың да, мына мәсәлән, машинаны ремонтлайм икән, мин я Фаягүлдә, я Сәлияне сыгарып куям, әйтәм, һәр кызым, я шуны бир, һәм миңа буны бир. Алар әргәмдә торалар, шунда ярдәм итешеп, теге һөйләшеп, һорашып, бу нимә була, бу нимә. Мына Фаягүлдә яйлап кына шул ялан ердәрендә инде машина йөргә өйрәтәм, үзе йөртә машинаны. Сәлияһе булай руль тота инде, теге педальләргә бу итмәй. Ну, тоже инде апай йөрткәс. Кыздарды кызгануу тураһында яңыраак кына шундайраак һөйләшү дә булды инде үзара. Кишләр хәйтәләр бит инде балаларны ничек каникулга кайтармайһыгыз ди. Элек тә кайтарманык без юнлап. Әллә шул яңыраак аңланык инде, без күрә кызганабыз балаларыбызды. Кызлар тәрбияләгәндә кызларны 40 ердән тый дигән мәкалде истә тотабыз. Кызлар тәртипле булуын теләйһең бит инде, укып зур кешеләр булуын теләйһең, белем алуларын теләйһең һәм иң мөһиме матур гаилә корулары һәм тормыш иптәшенең һәйбәт булуы. Мин 5 бармак ашарга яратам. Әйе, без милли ризыктарыбызды әзерләргә тырышабыз. 5 бармак әзерләйбез, юаса бешерәбез, сәк бешерәбез. Тагыла нимәләр эшләйбез әле кызым? Булочкалар, бит розочкалар эшләйбез. Бишек ярына мин ошо һүзне тәкъдим итәм. Сулпылар. Сөнки сулпылар күз тиюдән хаклайдар. Яман көчләрдән баланы хаклайдар. Нимә эштәтәң? Нимә ке була? Кил һаума итәбез. Һаума. Балам, һин бу макарошкаларыңды төшермәйме? Бала башкарган бишек йыры номинацияһында финалга үтүсе Айһылу Фәтхетдиновага укытучылары ла, ата-әсәһе лә зур өмөттәр баглай. Киләсәктә илебезне данлар йырсы булып китер әле тиҙәр. Айһылу Фәтхетдинова, Туймазы районы Кандыракүл авылы, бала башкарган бишек йыры номинацияһында финалга үтүсе. Тормыш девизы: һәр вакыт алга барырга.
Балалар бәләкәй чакта без инәки белән әтки белән яшәдек. Ул минем иптәшемнең инәсе белән атасы була. Күбрәк инәки ярдәм итәдер балалар карарга. Ул йырлайдыр, аңардан шушы җырны ишетеп, мин дә ятлап калдым. Әлли-бәлли бәбкәсе, кайда киткән әнкәсе, каеныкка җиләккә, Айһылуга бүләккә. Әлли-бәлли барса дөнья тирәләп калып кеше тузы. Дөнья дигән тирмәлә, сәнгелдәктә тирмәлә. Мин бәләкәй булганда бишектә йокладым. Әсәм миңа бишек йыры йырлады. Миңа акшайын. Айсылу бишек йырын өйрәнгәнен мин белмәйчә дә калдым. Аны миңа укытучысы үтеп киткәч кенә әйтте. Әлли-бәлли бәлли бәү, барса дөнья тирәләп, хүрән халык кеше тузы. Дөнья дигән тирмәлә. Әлли-бәлли бәлли бәү, кояш балкый түңәрәк, нурга сумып тагында, сәнгелдәктә тирмәлә. Һәрбер балага үзенә тап килгән җыры була. Айсылуның җырлаган бишек белән мин бик канәгатьмен. Ул бик оста башкарып чыкты, җырлады. Айһылу безнең күп җыр конкурсларында катнаша. Аны тыярга без тырышмайбыз. Ни өчен авылда бала бик күп әйбер күрәлмәй, а конкурсларда катнашкач ул авылдан берәр җиргә Туймазы шәһәренә баралар, Уфага да баралар, Октябрьскийга да барганы бар конкурска. Бүтән балаларны күрә, алардан күп әйбер өйрәнә. Айсылуның тавышына лирик җырлар якынрак. Ул аларны күңелдән башкара. Бишек сымак проектлар кирәктер дип уйлыйм. Менә мин бик искә алмайдырым. Элекке менә самаварларны саклайдырым. Шундый программага, проектка Айсылу эләккәч, укый башладым күбрәк. Нинди культурный стимул булырга тиеш, культураны белергә тиеш һәрбер бала. Күбрәк үз телендә сөйләшергә тиеш. Без иптәше белән күбрәк балаларны наоборот эшкә өйрәтергә тырышабыз. Мин икенче авылга йөргәч, күп минем өйдәге эш балаларга туры килә. Мал карау, бакча. Айсылу күңеле белән әйен ишкә ул тырышлы кыз безнең. Ул эшенә тотынса, бөтен эшен бетерә. Безнең семьяда кызлар булгач, атасына ярдәм итәргә кеше калмай, күбрәк Айсылу аңа ярдәм итә. Мин биргә һәм йырларга яратам. Вакыт калса гимнастика һәм рәсем төшерү менән мавылланам. Яраткан фәннәрем математика, рус тел һәм физкультура. Эльвина апаем менән хөрәт төшерәбез. Браслетиклар эшләйбез. Безнең гаиләдә алдашу тыела. Балаларны күбрәк олы кешеләрне хөрмәт итәргә, ярдәм итәргә өйрәтәбез. Айсылу күбрәк үзенең серләрен нәнәсенә сөйләй. Ул яратаны белә күбрәк сөйләшергә. Ул аны ныграк аңлый. Өләсәйле бала икеләтә бәхетле. Айһылу өләсәһенән төрле тәмлекәстәр бешерергә өйрәнә. Өләсәй менән рәхәт бит.
Бүгінгі күнде бишек йыры ұнытылып бара, бишек жырлаучылар ұнытылып бара, балалар қызықсынмай, менә өзімнің түгәрәкләрдә, йыр бию түгәрәкләрендә балаларны күбрәк өйрәтергә тырышам, оныттырмаска тырышам. Аларга ул бик кызык, алар кызыксыналар. Мин уйлайм, бишек йыры балаларга ярдәм итә дөньяда. Ул аларны йырларга тарттыра. Алар тәртипкә өйрәнәләр. Инәй сүзләрен күбрәк тыңларга тырышалар. Яңа бишек йырына мин шәҗәрә сүзен әйтәм. Һәрбер бала, һәрбер кеше үз шәҗәрәсен белергә тиеш, үз тамырларын белергә тиеш. Һәр кеше үз тамырларын белергә тиештей Айһылыу. Өлкәндәргә ихтирамлы, игътибарлы, кешеләргә кешелекле, тиҫтерҙәренә ысын дуҫ ул Айһылыу. Хәйбулла районы Әбүбәкер ауылындағы Билаловтар нәҫеле ҡеүәтле, туғанлык тамырҙарының көслө булыуы менән дан тота. Быуындар бәйләнешен һаҡлап килә улар. Бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһында Гөлшат апай Билалова килене, ейәнсәрҙәре менән финалға үтте. Шул тиклемдә татыу, бөтә эште бер төптән башҡарған ғаилә. Кәзәләрҙе тауға ҡыу, әли-бәли, бәү-бәү, тауҙан килһә һыуға ҡыу, әли-бәли, бәү-бәү. Хәҙер мин ҡыҙымды йоҡлатайым. Әли-бәли бәүгенәм, йоҡла минең бер генәм. Сеү илама бәпәйем, әли-бәли бәү-бәү. Өйдәтескәйем, йоҡлайым күҙен, йом күҙен йомдоҙом, йоҡла бәпәйем. Гөлшат Билалова, килене Лилиә, ейәнсәрҙәре Айһылыу һәм Юлия менән. Хәйбулла районы Әбүбәкер ауылы. Бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүселәр. Тормош девизы «Матур ғаилә ил күрке, матур йәшәйек». Бишек йырҙары әлбиттә кәрәк. Элек тә бишек йырҙарын йырлап, әсәйҙәр, өләсәйҙәр, балаларын үҫтергәндәр, әле лә кәрәк. Ниндәй йырҙар иҫебеҙгә әсәйҙәрҙән ҡалған, бөтөн дә шуны йырлап үҫтерә торғайныҡ, йырлай торғайныҡ. Юлия бишек йырҙарына ғына йоҡламай, былай үҙемсә көйҙәр көйләһәм, шул көйҙәргә лә йоҡлап китә. Ныҡ араһа әҙерәк кенә бәүетһәм, ул былай ҙа йоҡлап китә. Беренсе мәртәбә йыуындырғанда, мунсала йыуындырғанда миңә ҡәйнәм ярҙам итеште. Сөнки бәләкәс баланы тотоуы ла ҡурҡыныс ине. Ҡыҙҙарым да, киленебеҙ, кейәүҙәрем дә насар тип әйтмәйҙәр. Һәйбәт өләсәймендер тием. Килһәләр, йүгереп киләләр. Ейәнем дә армияға китмәҫ бөрөн, өләсәй, нимә эшләргә кәрәк? Тип килеп инә торғайны. Ҡыҙҙарым да, өләсәй, ҡана, нимә эшләйек икән? Ти. Сыға башланы. Бигерәк матур йолалар бар халҡыбыҙҙа.
Шуларның береһе бәпес һөйү йолаһы. Инәйҙәре, апайҙары бәпескә матур теләктәр теләп, бәхетле ғүмер юрайҙар. Ай-һай, мин тегеп биргән күлдәк кызыма ҡалай килешә? Ярай, Гөлсинә инәһенә бер самауыр сәй. Мин дә ҡыҙыма бүләк алып килдем. Элеп ҡуйып, ана шәттә инде. Лилиә, сәпәк-сәпәкәй, минең һеңлем бәләкәй. Ҡайҙа бардың бәләкәй? Өләсәйгә. Нимә ашаның бәләкәй? Бутҡа. Ҡыҙым, ҡыҙ кеше, ҡыҙыма килер бер кеше. 100 кешегә бирмәһәм дә алып китер бер кеше. Алла бирһә, минең ҡыҙым да сәхнәләрҙә апайҙары, инәйҙәре һымаҡ бейеп йөрөр әле, йырлап йөрөр әле. Безнең өйдә лә сәңгелдәк илергә сөйҙәр бар. Үҙемдең балаларым да шунда үҫтеләр. Хәҙер балаларымдың балалары ла шул сәңгелдәктә тирбәләләр. Мин ырымдарға ышанамын, сөнки минең балам тыуғанда миңә ҡайнам өйрәтте. Бишек аҫтына, мендәр аҫтына 40 көнө булғансы ҡайсы һалып ҡуйырға. Сөнки шайтандар теймәһен өсөн шулай булырға тейеш. Үҙемдең белгәндәремде, үҙемдең тормош тәжрибәмдән әҙерәк аҡыл өйрәтәм инде. Улым, һиңә әйтәм, киленем, һин тыңла тип тә әйтеп бирәм. Ҡыҙҙарыма ла шулай тип әйтәм. Бер-берегеҙ менән татыу йәшәгеҙ, дуҫ йәшәгеҙ. Һәр ваҡытта шулай тип әйтеп торам инде. Бына был ошо өҫтәлдә минең һеңлеләремдең, ҡыҙҙарымдың эштәре. Бына беҙҙең бөтәбеҙҙе ошолайтып эшләргә яратабыҙ. Минең ырыуым үҫәргән. Шуға уның тамғаһында ҡуябыҙ инде. Йәнсәрҙәремә атап, селтәрҙәр эшләп бирҙем. Улар уны яратып, тағып йөрөйҙәр. Мин үҙемде бәхетле хатын, бәхетле әсәй, бәхетле өләсәй һәм тыуғандарым өсөндә бәхетле апай, һеңле тип уйлайым. Үҙемдең белгәнемде хәҙер мин ҡыҙҙарыма, йәнсәрҙәремә, киленемә лә өйрәтергә тырышам. Гөлшат апай оҫта итеп ҡара һағыҙ ҡайната. Магазиндыҡына ҡарағанда үҙебеҙҙең ҡара һағыҙҙың файҙаһы күпте юҡ. Мин ғаиләмде татыу йәшәй тип уйлайым. Алдараҡта әйтәм икән дә, тыуғандарым менән татыу дуҫ йәшәйбеҙ тием. Мына ғаиләбеҙ менән дә шулай. Татыу дуҫ йәшәйбеҙ. Бер-беребеҙҙе аңлап, бер-беребеҙҙе яҡлап дигәндәй. Алдашып, телендәй хәбәрҙәр һөйләп, улайтып, ғәбәт һөйләп ултырға ваҡытта ундай нимәне мин яратмайым да, үҙем дә яратмайым. Нимәгә ул яһап һөйләп, алдап һөйләп, нимәгә? Кешенең күңелен боҙорға, кешенең күңелен китергә мин ундай нимәне яратмайым. Мин балаларыма, ҡыҙларыма ла шулай тием. Кеше теләнмәй һөйләһә, тыңламағыҙ, ишетмәгеҙ ҙә, тыңламағыҙ ҙа, күрмәнем, белмәнем. Шулай әйтегеҙ, кәрәкмәй. Ғәйбәт тигән мин яратмайым. Мин ҡайнамман уйлайым, ныҡ оҡшағанмын тип, сөнки минең иптәшем дә, беҙ анаман бер әйнемә һөйләшәк, ул да миңә әйтә, шунда һин минең әсәйемә оҡшағанһың тип тороп. Насар һүҙ бер-беребеҙгә әйтешкәнебеҙ юҡ, Аллаға шөкөр. Киләсәктә лә шулай булһын. Улымды ҡыҙғанмайым, ҡыҙғанғаным да юҡ. Нигә уны ҡыҙған, нисек итеп мине ҡыҙғанаһың инде? Кемдән? Ни өсөн? Киреһенсә, киленем менән һаман да шул бер һүҙ әйтәм. Татыу-татлы ғүмер итһендәр тип уйлайым инде, шулай.
Бишек ярына мин ғүмер үҙен тәҡдим итәм. Матур ғүмер итергә, оҙон ғүмерле булырға, тәүфиҡлы, бәхетле ғүмер кисергә. Кешегә бит күп кәрәкмәй. Ғүмер буена етерлек йылылык һәм игътибар гына кәрәк. Билаловтарҙың татыу, берҙәм тырыш ғаиләһе күптәргә өлгө булырлык. Бишек конкурсы финалына үтеүселәрҙән өр-яңы йырға 3 һүҙ өҫтәлде. Шәжәрә, сулпылар, ғүмер. Бишек һүҙендә халҡыбыҙҙың быуындан-быуынға тапшырылып килгән рухи байлығы, аҡылы сағыла. Бишек йырҙары аша бала оло донъя менән таныша. Бәләкәйҙән яҡшы менән яманда йырға өйрәнә. Ә беҙ Наза ҡыҙы менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Күңел бишеген бергәләп бәүелтәйек, дуҫтар.